Allinchamusqachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutin Maggie. Kunan aparimusaykichis kay taki runa Pascuala y la Vaca nisqata imarayku iskay suscriptor mañarimunku kay taki runata, suscriptorespa sutin Jorge Lorca HP. Paykunarayku qhawarisun uj takiyta kay Pascuala y la Vacamanta, hinallatataj ñawripsaykichis uj yachayta paypata kay tarini kay raphi google.com nisqapi, qankuna yachanaykichispaj astawan sumajta kay pichus kay Pascuala y la Vaca nisqa. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman, pichus chaskita apachimuwanku, paykuna kanku. Carlos Oil, Abriendo Cabezas con Conciencia de Valores, Fede Fabián Federico Ar, Nat Giop, KL, Marcelo Perrea, Leonardo Daniel Méndez, Eliu Tenks, Iván Marcelo Pallacán, Pamex. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariyman paykunata qhawarinankuta kay videos kay canal chay chhika videos karisan, hinallatataj paykuna ima takitachus uyariy qhawariy munanku mañamuchunku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq tukuy. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Pascuala y la Vaca a petición de dos suscriptores. Ellos son Jorge Lorca, HP. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de Pascuala y la Vaca. Así también se los voy a leer la biografía que he encontrado en la página google.com y hace tiempo leí una biografía extensa. Hoy vamos a leer una, un resumen y luego ya nos vamos a ir al vídeo. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal y a aquellas personas que me han enviado mensaje. Ellos son Carlos Oil, Abriendo Cabezas con Conciencia de Valores, Fede Fabián Federico Art, Nad Giop, KL, Marcelo Perrea, Leonardo Daniel Méndez, Eliud Tenks, Iván Marcelo Payacán, Pamex. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí en el canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también pueden ir viendo los videos que tenemos aquí en el canal, como también pueden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, vamos a empezar a leer. Pascuala y la Vaca Argandoña, Gerona, España, 13 de abril de 1985. Es una cantante y compositora chilena destacada por su voz y el acompañamiento del acordeón y piano en sus canciones. Su obra ha sido descrita como composición contemporánea, las tradiciones étnicas del mundo y la raíz folclórica chilena. Bueno, ustedes pueden comentar todo lo que sepan de ella, si han ido a sus conciertos, sus anécdotas, todo lo que conozcan de ella. Eso es importante para que aquellas personas que coinciden con la reacción tengan una información o puedan ellos también agregar algo más, ¿no? Ahora sí, nos vamos a ir al vídeo. El título del video es Pascuala y la Vaca y Fauna. Canción quechua. Canción quechua en quechua sería Taki Quechuapi. Eso es lo que vamos a escuchar. Y como siempre, lo que entienda, lo que piense con respecto a la canción, les voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que ustedes sientan con respecto a esta canción. Qankunapi llaqtamasis, imatachus, t'ukunkichis uyarispa kay takiymanta, chaskita hina apachimuwaychis, noqa ñawrinaypaq, kunan qhawarina. ¿Por qué cultural? Dice, ¿por qué cultural de Valparaíso 2016? ¿Por qué? Venga, ahora sí, vamos a seguir. Debe ser un festival por la forma en que está todo decorado y ustedes, hermanos chilenos, ¿qué simboliza esto? Deben saber, conocer o a qué cultura pertenece. También eso es bueno enterarse, ¿no? Porque parece ser un rostro de, no sé, de una cultura, no quiero equivocarme, por eso prefiero preguntar. Ahora sí. Pascuala y la Vaca y Fauna presentan Lanzamiento Rey Log. Donde fue el Tijuan nacía los indios. Llegábamos a la puna con Pascuala y la vaca y fauna canción quechua. ¿Dónde está el Tahuantinsuyo? Tahuantinsuyo quiere decir el imperio inca que abarca desde Colombia hasta el norte de Chile, ¿no? Eso es el Tahuantinsuyo. Ahora sí. Qankuna llaqtamasis yachankichis kay maypitaq Tahuantinsuyo nin, eh? Qankuna yachankichis Tahuantinsuyo kay Colombia patamantapacha kay norte Chile chay urakama chayarin, eh? Chay imperio inca yachankichis. Kunan qhawarinallapuni. Con himnos. Jugaban collas ardían 2000 fuegos vivos. Tocaban flautas de oro y amautas benditos. Donde fue Tihuanquisuyo nacían los indios. Llegábamos a la puna con danzas con himnos. Jugaban collas ardían 2000 fuegos vivos. Tocaban flautas de oro y amautas benditos. Claramente está hablando de nuestros ancestros. Se puede decir del Tahuantinsuyo, está hablando en general de todas las culturas que existían, ¿no? No podemos decir que es solamente de una cultura, porque ella menciona el Tahuantinsuyo, menciona de todo lo cómo se divertían o disfrutaban o eran de alegres nuestros ancestros tocando flauta, de todo. Todo eso es como resumir el diario vivir de ellos, ¿no? Eso es lo que está cantando según lo que yo entiendo con esta canción. No sé si ustedes entienden lo mismo, pero me gustaría que comenten también lo que ustedes piensan. Noqa nini llaqta masis kay takiy runa imaynatachus nin maypitaq Tahuantinsuyo paykuna hina 2000 nin 2000 qullarinku tukuy ima chay tukuy ima phurkhunku kena tukuy ima ruwan takimusqan nimusan imaynatachus kay Tahuantinsuyo kay imperio inkapi ima culturallachu karqa ashkha culturas karqanku. Chay tukuypichus kawsakurqanku chay pachaspi imaynatachus kawsakurqanku chayta takimusan. Noqapaq noqa chayta uyarispa t'ukurini qankuna ichapis waj hina kay umaykichispi t'ukurinkichis chayta nimunkichisman. Kunan uyarinallapuni ancha k'achitu kasan anchatataq pay tusuririkun kay laduman haqay laduman kusata pacha. Kunan qhawarina. Bajaste ciego de soles volando dormido para echar viudos los aires de llanto y rencor. Y volver a los maizales al subir el trigo y en lugar de las vicuñas topar los novillos, por los novillos. Y donde eran los maizales al subir el trigo y en lugar de las vicuñas topar los novillos. Regresa a tu pachacama que en vano venido, indio loco, indio niño, pájaro perdido, pájaro perdido, pájaro perdido, pájaro perdido. Lo que me gusta es su voz, es muy peculiar, es muy diferente a todos los artistas que hemos ido escuchando. Por eso es importante decir que cada artista tiene su forma de transmitir, no todos son iguales, no todos tienen el mismo tono de voz, otros llegan altos, bajos, y ustedes saben muy bien que yo no soy coach vocal para saber si es tenor o no. Simplemente disfruto de lo que ellos transmiten y eso es lo que me gusta a mí. Sentir. Aparte de eso, es una mujer bien versátil, es multifacética según lo que veo, porque es compositora, a la vez toca instrumentos, a la vez canta y ahora mismo está cantando, pues, a nuestros hermanos ancestrales, como se puede decir, a nuestros ancestros, de una forma muy alegre. No sé cómo le llaman allá a este tipo de canción, aparte de lo que es obvio folclore, pero el folclore está dividido en varios géneros, como cueca, huaños, taquiraris, tantas cosas que hay también como en mi país, entonces ustedes saben. También me gustaría saber si es un festival que se celebra cada año o no. Todo eso pueden comentar. ¿Por qué les digo esto? Porque es una forma de que cuando vean a otros suscriptores o otra gente, lean y digan: "Ah, esto pasa cada año, ah, bueno, ya me he enterado de que", ¿me entienden? A eso voy. Porque si nosotros vemos y simplemente, ah, qué bonito, a esto, no tiene sentido. El sentido hay que ponerlo para que la gente se vaya enterando de qué pasa en Chile, de qué es, si pasa cada año o no, todo eso, todo lo que se ve aquí en los muros, todo eso comenten, eso es muy importante. Noqa nini llaqtamasis qankuna qhawarinkichik imaynatachus kay simsitunman k'achituta takirimun. Noqaman kay ningri uyariypi sunquy chamuwan anchata. Chantapis nini imaynatachus pay runa hina, warmi hina llank'an kay takiwan. Chantapis nini tukuy instrumentosta pay hina, acordeontapis chaypi waqarichishan sumaqta. Chanta pay qhelqan kay takiykunasta, chayman hina pay takin, chantapis takisqan wajina makikinchu, tukuy kay artistas takinku wajina takinku. Imarayku, sapa uj yachan imaynatachus chayachimuy atinanta takiynin kay sunqunchisman. Chayman hina noqanchis hap'ikunchis sunqunchispi, chayman hina. Imarayku chayta nini, mana noqachu yachachik coach vocal kanichu, imaraykuchu mana yachachinichu takiyta. Yachachiyman chay animan kay soprano, kay tenor, mana yachanichu. Chayraykus noqa imatachus uyarikuni chay sunquyman chamuwan chay cosa pacha noqapaq. Kunan mañani imaynatachus kay wawqi chilenosman nini, imachus chay kay llaqtapi, kay uj festival, uj hatun raymichus, manachus, imachus kay uya, chayta tukuy ima nimun kay llimp'ikunas, tukuy ima chay nimunkuma chay ichapis sapa wata ruwakun manachus, chayman hina yachaqasun imaynachus cultura. Kunan uyarikunallapuni. Un poco de samba parece que tuviera, ¿no? El ritmo. Fue muy alegre, la verdad. Si se han dado cuenta, en la última parte dije que se parece un poco al ritmo a la samba, es un poco movidito para bailar y la chica que estaba ahí disfrutándolo del concierto que ellos han dado, estaba fenomenal. Yo no sé si ustedes lo disfrutan, pero yo lo disfruto. Todo lo que hacen, todo lo que van, la gente ahí mismo disfrutando, todo eso me voy fijando. Eso significa que transmite mucho lo artista y eso a mí me llega. ¿Qué más? Pues no sé, ustedes comenten lo que sienten, comenten todo eso, es muy importante. Y así también voy a dejar el link de Pascuala Ilabaca de su canal para que ustedes vayan a comentar, a suscribirse, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Es muy importante, si ustedes quieren que un artista que les guste a ustedes, compartan. Es fácil agarrar y compartir, ya está. El que lo quiera ver lo va a ver y verán que así es más fácil apoyar a los artistas que simplemente ir a su canal y verlo. No, hay que compartir, hay que compartir. Así vamos a hacer que sean virales. Ese es el objetivo. No tiene sentido que yo aquí y no ni les pida que vayan a sus canales, así no vamos a hacer nada. Lo que estoy pidiendo es para que ellos generen views, generen likes, generen comentarios y así van a ir creciendo sus canales. Eso es muy importante. Y también no se olviden de pedir sus canciones preferidas, ya saben, yo repito todos los días como loro, ¿no? Noqa nini llaqta masis, qankuna uyarishawankichis kay Pascuala imaynatachus pay tusurikun takirin, chantapis runaspis chay conciertopi tusurinku takirinku cosa pacha chay sonqoyman pachachamuwan. Hinallatataj nini saqesaj kay Pascuala Ilabakaj canalninman qankuna rinaykichispaq suscribikamunaykichispaq qhelqarimunaykichispaq chaskita hina apachinaykichis tukuy redes sociales niykichisman. Imarayku chayta ruwanaykichis tiyan yanapay munankichis chay kay tukuy artistas qhawasanchis. Chay yanapaspataq chay tukuy redes sociales niykichisman apachinkichis wakin runas qhawarinqanku. Chayman hina astawan views kanqa, views qhawanas, likes munakunas, mensajes chaskita hina apachinqanku. Qankuna yachankichis chayta. Chayta ruwana tiyan, amataq qunqaychischu mañamuy ima takitachu uyarimunankichis. Noqa kay sapa día kaypi loro hina parlarimuni qankuna ruwanaykichisman. Es que qankuna qunqankichis chayrayku hina parlamuni. Kaykamalla kachun llaqta masis allin pachi waq videokama.